Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuak dunsanak sadoalah, basuo baliak samo Alex Pro Channel. Di video nan kali kini ko, den mancaritoan tantang main kaleren. Kalau bahaso Indonesia, main kelereng. Jadi, karano ambo urang Pariaman, jadi bahaso main kaleren. Selamat menikmati video sadang main kaleren. Aneh kan, doh, tu lihat orang kurang, ah. Sama ada, aneh kan. Itu ya, ada landai. Iyo, ada ya. Iyo. Itu ya. Bawah. Lah, ada lah. Ya, Pak. Di lampu, eh. Iya, kerja tu, betul penek itu, anu, surang ya lah itu. Jalan. Ketahuan anda. Baik. Iyo, iyo. Jauah tu, ah. Ada mati dah, nak tahan. Iya, ya. Ah, sakuat kita dia. Wah, ya. Tunggu dulu, dah, ya. Tunggu, ah, Den. Alah, main, Den. Alah, main, Den. Den, Den, Den. Alah, main. Alah. Bang, main jam. Kau sayang, ah. Sama lah, sama lah tu kutu. Kena lama biru, dah. Wah. Kau siapa? Abih ni? Anak tiga. Ada. Abih dah. Dak abih ni, mati kau, mati. Mati dah. Dak ado abih. Kau bang bukan kau, bang. Oh, bukan kau. Ayo, boleh dah? Yo. Hei. Baik dah. Boleh. Baik dah. Oh, cantik dah. Ah, kami kalian tu. Main kalian dulu ah. Nilang kalian tu. Mau dulu dah tadi. Main bang lo, saya jual lo bukan bang. Awak ceritanya berdua. Legal kan ada ya, masuk ke Facebook tu. Ndak lah. Ke WA lah. Kau masalah lah. Ah, muntah. Kebetulan. Dunsanak pikia, nan main kaleren tu urang-urang ketek-ketek atau anak-anak SD. Cuman nan tadi kawan tonton, kawan-kawan tonton tu bacampua, ado urang gadang lai. Dek karano inyo ingin menikmati maso-maso ketek dulu. Dan tarimo kasih untuak dunsanak sadonyo nan alah manonton video ko. Ah, tolong like, komen, share video ko. Tarimo kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.